Чыл пазы пӱӱнгі кӱнде Чон ӱлӱкӱні чіли прай аймахтарда таныхталча. Аалларда кізілер аны ӧӧнінде кибірлер тузында иртірерге кӱстенчелер. Часхыдағы тиңнес кӱнінде от салып, ӧӧркілерге ор тудып хайынысчалар. Республика синінде пайрамнирға чізе, ол тынағ кӱніне килістіре чылдырыл парча. Ирткен чечіме кӱн Ағбандағы ипподромда тадар ибілер турғызып, тиксі Хакасиядаң чон чыылысхан. Чыл пазы читті, чылан пазы кӧдірілді тіп, ӱлӱкӱн пасталыбысхан. Ӧӧн алғайда сіліг, пай кип-азахтығ ӧӧркі чайааннар паза айлар чон алнына сыхлааннар. Республика кініндегі ӱлӱкӱнні культура министерствозы паза Кадышевтің адынаң культура кіні иртірче. Полған на сай чыылыс парған чонға хынығ ползын тіп, аймах кип-чоохтар пастыра ӧкер ойын турғызылча. Пӱӱл ӱлӱкӱннің ӧӧн режиссёры Антонина Тутачикованаң чоохтасханда, ол матырларны Гаврил Айошиннің чыындызынаң алғам тидір. Аның хоостыра Чирім ханның паза Алтын Абахайның тӧрт хыс полча. Оларны ойынға ла сабылбазыннар тіп, іҷе-пабазы тӧрт хызына айның тузын ӱлеп, полған на ол туста хайынзын тіп турғысча. Оларға полызығға тізең 12 айны ысчалар. Мында изерістіре полған на айда ниме иділчеткенін чоохтап, теелбек пастыра хынығ кӧзідіг парған. Часхы айлары соонаң чайғының ӱс айы сыхча, анаң кӱскӱ айлары ӱлгӱ тутчалар. Мында чон кӧглерінің араласчылары сас тойны иптіг кӧзіт пиргеннерін таныхтап саларға чарир. Хыра тоғыстары соонаң той-пайлар пастал сыхчалар, чииттерібіс хоных тӧстепче. Чыл пазынаң алғыстирға чон алнына республика пазы сыххан. Анаң хада хакас чонның улуғлар чӧбінің президиумы паза город-аймах пастары полғаннар. Виктор Зимин тоғыстарында пӧзік чидіглерге читкен кізілерге аарластығ аттар паза пічіктер пиріп сыйыхтаан. Оларның аразында Хакас книга издательствозының тоғынҷызы Ольга Павловна Субракова полған. Пӱӱл Чыл пазы культура тоғынҷызының кӱніне киліс парғанда, оларға ікінҷі ӱлӱкӱн пол парған. Аарластығ сыйыхты пирген ол уғаа нандырығлығ ниме. Минің, сағынчам, хада тоғынған арғыстарым, ол прай оларға тоже, сағынчам, ол олар даа тоже полар ол. Піс же пу книга сығарчабыс прай ӧменең, чайаачы ӧменең хада прай сығарчабыс. Аннаңар, сағынчам, ол минің хада тоғынчатхан арғыстарыма тоже алғызым читірчем. Анаң ӧӧркі чӧптің паза улуғлар чӧбінің адынаң алғыстар читірілген. Аарлығ нанҷылар, Абакан городтың чуртағҷылары паза пістің ӱлӱкӱннің аалҷылары, хакас чонының улуғ чӧбінің адынаң прай чӱреемнең алғыстапчам сірерні Чыл пазынаң. Прайзыңа часкалығ, хазых поларға алғапчам. Соонаң ӱлгӱдегілер хакас чонның иргідең килген кибірін улуғлап, от инені азырааннар. 30 тістіг от ине, 40 тістіг хыс ине, кӧк тигірнең хада тӧреезің, хара чирнең пірге тӧреезің. Хызыл чалынның чабынғызың, хызыл кӱстің тӧзенгізің, харағызын хадағҷызың, кӱнӧртізін кӱзетчізің. Синнең сурынып, сині адырапчабыс. Пӱӱл пу чылда суғларыбыс таспас ползын, чазыларыбыс кӧйбес ползын. От ине улуғлас чииттер пу от ине пастыра ӧӧркілерні азырап, ах сағыстарынаң оларзар айланғаннар. Паза мында ағылған хазыңа чаламалар палғалған. Чыл пазындағы салылған оңдайнаң улуғлар чӧбінің кнезі орынҷызы чоныбыстың турыстығ кізілеріне аарластығ сыйыхтар читірген. Оларның аразында Светлана Антоновна Кочелакова, Пии аймаандағы Хызыл Хара Суғдағы школаның ӱгретчізі, Михаил Иванович Чебодаевтің адынаң Асхыстағы лицей-интернаттың устағҷызы Евгений Николаевич Араштаев, Людмила Ганичеваның адынаң Саяногорсктағы олған поликлиниказының имҷізі Евдокия Архиповна Осиповна Чаптыкова, улуғ имнег туразының имҷізі Людмила Павловна Болкунова, Владимир Ильич Чарковтың адынаң спорт школазының улуғ тренері Владимир Гаврилович Чучунов, Россияның спорт кӱрезінҷе піріктірілген командазына кірчеткен Алёна Аркадьевна Асочакова, аның ӱчӱн сыйыхты тренері Марат Семёнович Кичеев алған. Ідӧк «Чыл кізізі» аарластығ ат кӧп палалығ іҷелерге пирілген. Ол Миля Михайловна Боргоякова, Лариса Васильевна Стародубова паза Татьяна Ивановна Чертыкова. Ідӧк мындағ аарластығ атха 100 частығ ууҷа Анна Фёдоровна Тачеева турысхан. Аның ӱчӱн сыйыхты аларға Николай Романович Абдин сыххан. Чахсы киректер ӱчӱн орденнең АЭС ӧменің устағҷызы Фаина Ивановна Киштеева сыйыхтатхан. Паза Таштып, Асхыс, Пии аймахтарының культура кіннерінің устағҷыларына «Род сабланызы» орден пирілген. Ол сыйыхха Надежда Николаевна Тюмерекова, Надежда Алексеевна Албутова паза Елена Николаевна Толмачева турысханнар. Читі хылых чатханым, читі ӱннең кӧглепчем. Кӧгҷі кізі кӧглепчетсе, кӧп чоннарға истіпчем. Читі хылых чатханым, читі ӱннең кӧглепчем. Кӧгҷі кізі кӧглепчетсе, кӧп чоннарға истілче. Владимир Чаптыковтың адынаң филармонияның саблығ ырҷылары чонны сарыннарнаң ӧріндірчеткен туста піс хайзы сыйыхтатхан кізілернең чоох алызып алғабыс. Минің позымның читі пала. Ӱс пала приёмный, минің племянниктерімнің палаларын ал полғам. И 2001 чылның сығара, 2013 чылға читіре ещё ікі паланы азырам. Олар ам улуғ пол парғаннар, старший хызым Томский университетте ӱгренче, педиатрға. А оолағ хызым тоже приёмный старший, армияда. Армиядаң ам килген, уже ӱгренче училищеде. А позымның старший хызым тоже пістің ХГУ-да ӱгренче, ікінҷі курста. Оолғым строительный техникум, ну, пу январь айда тоозыбысхан. Лариса Васильевна, мынҷа паланы ӧскірерге хайди сыдан парчазар, городта уламох чуртапчатырзар, я? Чурт улуғ ба сірернің? Чурт пока пістің как кічіг, но піс ещё тура пӱдірчебіс. Кӱстерібіс прай ол тура пӱдірерге прай парча. Палалар кӧп, аннаңар чурт кирек, турғысчабыс. Хайди позыбыс, кӱзібіс, позыбыс турғысчабыс. Кӧп паланы тілем кізі ӧскірбинче, аннаңар хайдағ хылых кирек палаларны ӧскіріп аларға? Мин, наверное, прай палаларға ачынчам, хынчам оларға. И ӧскіріп аларға, чтобы олар ідӧк мин чіли тоже наградалығ полғаннар, чтобы палалар ӱгренгеннер. Минің сағызым, чтобы олар часкалығ, и, хайди тирге, ну, чтобы оларны семьяда хынғаннар, чтобы олар хынығ, ынағ семьяда ӧскеннер. Мин ниме, тренер, ниме, олаңай кӱрестең полчам. Ну, 16 муңның пу чылдағы результатының, анда хыстарның, олаңай кӱрестернің, ниме, ну, сабылан хыстарның. Малышева Наташа минің ӱчӱн, кем, Тюмерекова Маша минің ӱчӱн. Хайдағ чидіглер ол хыстарның? Малышева Наташа тігі чыл, ниме, чемпионка России полған, пастағы орын алған. Ну, мындағ улуғ. Тюмерекова Маша тоже пастағы орын Россияда алған. Но пу школьный возрасттағы пу. А мирде, ниме, ікінҷі орын алған, нимеде, Грузияда. Саражакова Надя анда пятый, пизінҷі орында ниме полған, Санкт-Петербургта чемпионат России тоже андағ, ниме, сборная Россияға ниме кірген. Вот оларның андағ нименің ӱчӱн сайланған. Полған на хыс мындағ чидіглерге, ниме, турыспинча, хайдағ хылых кирек? Пӧзік чидіглерге читіп аларға спортсмен кізее, олаңай кӱресчі чізе. Ну, анда ниме кирек, хайди кізі, прай ниме кирек. Характер кирек анда, хайдағ родтаң сыххан, тоже уғаа, родтаң сыххан тоже прайзы, ниме че, андар прай кізі. И ниме, дисциплина кирек. Мында хатығ, хатығ дисциплина кирек. А ол чох, андағ нимелерге читіп албас. Ӱлӱкӱн тізең тиксі сарын кӧглернең, ойыннарнаң, садығ киреенең хайнапчатхан. Хакас чоным, пиҷелерім, арғыстарым, харындастарым, тайыларым, ууҷаларым, мында парчаларына аданып чоохтаҷыхпын, хаҷан даа пістің ӱстібісте хайрах хан тигір ползын, кӧк хан тигір ползын. Анаң чоныбыс ынағ тудулып, чуртап одырзын. Чонға хазых читсін, чонға кӱс тартылзын. Мындағ ӱлӱкӱннерні най чахсы чыып одырып, ӱлӱкӱннеп одырып, пос-посты сыйыхтазып, пос аразынҷа танызып, кӱс алынып. Мындағ ӱлӱкӱн полза, кізі чыыл парча, я. Анаң чыылған піди поралып-поралып, ол позының кӱстерін кізее пирлеп, кізідең кӱстер тартынып, уғаа тып парча. Аның ӱчӱн сурынчам пістің ӧӧркілердең. Чоныбыс ла хазых ползын, истіг ползын, аяс сағыстығ, тудымнығ, часкалығ. Кӧбізін чыл пазын позым итчең мының алнында пазарда тоғынғанда. Хой соох, ниме, анаң андох хазанға тимнеп, стыхарын чарпы ӱгрес итіп, хой иді, ниме, пызырҷаң, сухазын пызырҷаң анда. И полған алды, ниме, чыл сай иртіріп одырҷаң піди. Мал, хой соох, ӱлӱкӱн, сол ӱлӱкӱн пістің полҷаң всегда 22 числода. Ол хайди дее чыл, наа чыл пістің тадарларның. Аннаңар кибірде піди андар-мындар чылдырбаҷаң, 22 число, значит, 22 числода ла итчеңзім. А кізілерге чыылыстығ махтап, мында, ниме, а мында чӧрчем, пір тархиннаң, ну, кӧңніме ӧрінчем, что иртчең, а пір тархиннаң ӱлӱкӱн ярмаркаға тӧӧй парча. Ол тархиннаң сағын полчам, анда минің позымның сағызы. А піди прайзын сағынчам ӱлӱкӱннең, пістің наа чылдың кибір хоостыра. Чахсы ӱлӱкӱн ползын, хазых чон ползын. А паза пістің кӧргенде, пасха даа чоннар мында киліп, пістің ӱлӱкӱнге идӧк парысчалар, чоохтасчалар. Аннаңар пістің чон ӧссін, чахсы иди, илбек кӱстіг ползын, азахта пик турзын. И пазын кӧдіріп алып чӧрзін пос чирінде, хазых пик ползын. Прай ниме пик ползын пістің чуртаста. Полған на чыл республикадаң чыылысхан чайаачы устарыбыс ибілер турғузып, ӱлӱкӱнге килістіре ойын тимнеп килчелер. Пӱӱл город-аймахтағы улус ӧӧнінде «Чайааннар чоллары» марығға тимненгеннер. Паза ус хулағларнаң кӧзіди парған. Пістің площадкада юрта турча, ол юрта ізінде аймах тысхамыс, тадарларның кибізектері. Площадка тастында пістің пӱӱл наа нимелер, художественная школа, специалисттер ағылғаннар постарының керамический тоғыстарын, анда преподавательлер аны иткеннер, паза палаларның тоғыстары кӧп. И паза пістің Черногорскта чуртапчатхан идінҷі кізілер алғаннар постарының иткен нимелерін, ол мунчыхтар, сіліг хоостаан нимелерін, паза художественная пістің городская школа алған постарының иткен батиктерін. Чыл пазын Сорок городта удурлапчазар ба, таныхтапчазар ба? Музей ол саринаң хайдағ тоғыс апарча? Прай олған садтарында Чыл пазы иртіргебіс. Хакас чонының оңдайларынаң чалама палғағларбыс. Олғаннарны талғаннаң сыйлаабыс. Паза тадар, хакас чонының ойын ойнаабыс. 1994 чылдаң Сорок городта олған садында Чыл пазын иртірчебіс. Чыл пазына пӱӱл Сайынхан паза Инесай пролог ағылғабыс. «Чайааннар чоллары» марығ ӧӧнінде орыс тілінең парған. Мында Шира аймахтағыларны махтабызарға кирек, прай ойынны хакас тілінең кӧзіткеннер. Чир ӱстӱнде синнең сіліг хыс чох полған, хынғаным. Синнең иптіг ипчі чох поларох. Син мині апарарға килгенде, мин чааскама изенмеем. Сағынғам, син мағаа тӱзімде ле тӱзелчезің. Синімнең піс хада чуртап, пір дее кӱн арон чӧрбеспіс. Пістің кӧліміс хаҷан даа иртпес, тоозылбас. Айдолайның хаты уғаа сіліг хат тееннер. Чир тӱндігінең сығып, чир ӱстӱне мин ӧнетін килдім. Айдолайның хатын оғырлап апарыбызарға. Ӱстӱн хара тӱнерде харбасханнар алыптар. Майых парған Айдолай, кӱзі аның тоозылыбысхан. Чилбігеннің кӱзі кӱннең кӱнге хозылыбысхан. Анда Айдолайның ипчізі Чилханнаң улуғ мылтых чайааннарнаң сурынып, алданыбысхан. Че чарғыҷылар пастағы орынны Орджоникидзе аймаана пиргеннер. Оларның ибіҷектері дее чапсых кӧрінген, аңҷының чуртын кӧзіт пирерге тимнелтір. Сағынчабыс кӧзідерге аңҷының чуртазын, хайди чуртаан пістің тадар аңҷызы. Хайдағ трофейлар полған, хайдағ ниме атып алҷаңнар, я. Мында вот аңнар тірілері, унты, тадар аңҷының маймағы. Пу маймахтар пістің Орджоникидзевский музейнің. Сана и маймах. А пасхазы кізілер пиргіленнер, ағылғабыс. Кӧзідерге кізілерге, чтобы пілзін, хайди чуртааннар, хайди аңҷылар, тадар аңҷылар хайди чуртаан. Кӧзіт пирерге, ниме чиҷеңнер, чахсы аңнирға оң ползын, андағ вот тӧзілер, оберегтер итчеңнер. Паза Ағбанның ибіҷе хыринда кӧгліг хайыныс парчатханы хайығ тартхан. Мында улуғ кічіглерге хынығ мастер-класстар апарылған. Городтағы читі клуб. Читі клубта прай кізілерді хығырчабыс, палаларды хығырчабыс, улуғларды хығырчабыс. Пістің культурный программаларға. Анда концерттер полча, ондағы мероприятиелер полча, туризм кірче, спорт кірче. А пӱӱн піс Ағбан городтың юртазын тимнепс, піди хынығ хайда-да тоғынчабыс. Мастер-класс итчебіс. Пу мастер-класста хакастарның фамилияларының тамғаларын хоостап парчабыс. Тасха, таста, килген кізілер тас алып алып, анаң тасха позының тамғазын хоостапчалар. Прай ибірлерні ибірген соонаң марығда араласчатхан чайаачы чонны паалапчатхан жюри пос саринаң мындағ сағыстарнаң ӱлескен. Сағам піс пу нимелерді, ибҷектерді кӧр чӧрдібіс. Тігі, ниме, пу центрдең сығара, ниме, ну, мин анда ӱр ниместең тоғынчам. Центрде тоғынчатхан, ниме, кізілер, оларға піди сценарий, тема пир салтырлар, хайдағ нимедең тимненерге же, хайдағ оңдайдаң тимненерге. Ам піс ам, ниме, пу прайда ибҷектерді, прайда районнарда кӧрібістербіс. Чоохтирға кирек, хайда-хайдар матап тимнентірлер, хайда-хайдар кӱстентірлер. И хайди даа пістің, тігі, ниме, чонны, пістің культураны улуғлап, тимненгеннері кӧрінче, іле кӧрінче. Но мында чоохтирға сағынчам, ниме, пістің саринаң, пу, ниме, центрдағы, ниме, тоғынчатхан специалистернің саринаң, ниме, тігі, худайлар аттарын, тігі фольклор, ниме, тігі персонажтарын хайда-хайдар орта пирерге кирек. А сағын таа полған нимені пирерге чарабас, аннаңар олар, пу, ниме, районнар кӱстеніп, ниме, тимненчелер. А піди сағын таа полған нимені олар таппинчалар, ниме, ноо ниме полҷаң ол. Тігі литература чоғыл. Аннаңар ол сарин тӱзедерге кирек хайди даа. А піди сағынчам, ниме, чапсых, ниме, мындағ тематика алған чізе. Вот. И, ниме, мынаң андар идӧк, ниме, пістің, тігі, ну, культура, хайди алай пістің чозахты, тігі, ниме, тарадарға, кӧдірерге, ниме, пу ӱлӱкӱн, пу марығ уғаа туза тіп сағынчам. Чыл пазы ӱлӱкӱнде полғаны ла посха ӧтертінер ниме таап алған полар. Улам кӧгліг полған олған-узахха, оларға ӧнетін ойыннар иртірілгеннер. Ідӧк ус холлар, хан хыйма мӱн, спорт орыны, олғаннар ойыны паза садығ орыны чирлерде чон сыбыра кӧп полған. Ӧӧн сценадағы чайаачылар тізең пайрам тооза сарын теелбектернең ӧріндіргеннер. Чирлерге удура чолҷа парчазың син, пазыңны тӱзірбин позыңның чолынҷа. Тус айабин парчаң, кӱннер ле алызы сині тохтатчалар. синің чолыңны хаҷан даа. Чир-суғҷыларым, прайзын чонымны, тадар чонымны Наа чылнаң. Аймах пасха чуртапчатхан чонны Наа чылдаң. Тадар чонны улуғлапчатхан чонға алғыс ползын, мындағ сіліг чирде чуртапчабыс. Пӱӱнгі пайрамда мин Хураған аалдаң килдім. Пістің ох чир полтыр, анда чуртап парчам, имҷі. Аннаңар прай чир-суғҷыларымны чылдаң чылға пу пайрамға киліп, я, чӱреем ӧрінче. Чонымның культуразы матап ӧс парған. Чоным хазых чуртапчатханға ӧрінчем. Часкалығ полғаннар, палаҷахтар кӧп, пала-пархалары чонға, тадар чонға хозылып одырды, тадар чонға. Пала-пархаларыбыс хазых ӧссін чирібісте, чоныбыс хазых чуртазын, сіліг чуртазын. Піди ле хыйахтарлар же ӧңнензіннер. Чирлерінде чіл, хайди тирге, пик чуртазыннар, хазых чуртазын, часкалығ ползын чоным. Прай хынызым чонға читірчем. Чоныма, чиріме алғыс ползын. Піс ідӧк тиксі чоныбысты Чыл пазы ӱлӱкӱннең алғыстапчабыс. Мындағ пайрамнар пістің таңдағы чарых ӱлӱзібіске ізеніс пирче, чоннар ынархазын тыытча паза тиксі чир-суубыстағы амыр хазых чуртасха чахсы хозым полча.